bilten pour sa Dimans 19 Novanm. Byenveni, nou konmans ek bann gran tit. En kontra sosyal pour paran ek zanfan i ekspekte vin an fors lannen prosenn, lanons fer par Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Selebre zonm ek garson i tenm sa lannen pour Lazournen Enternasyonal bann Zonm, e Msye Philippe Barbé i gran ganyan sa lannen pour zonm ki'n fer kontribisyon pozitiv dan sosyete, tandis ki Zurana Con i meyer pour bann garson. Reprezantan lapes artizanal sorti dan en kenzenn pei pe zwenn pour partaz leksperyans dan en konferans 3 zour dan kad Lazournen Lapes Mondyal ki selebre le 21 Novanm. Aletranze, parti ki o pouvwar Zimbabwe in pous Prezidan Robert Mugabe e i annan ziska demen midi pour li met son demisyon. Bann detay aprezan. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen i anons propozisyon pour kree en kontra sosyal konmansman lannen prosenn pour bann zanfan ek paran. Sa kontra pou fer paran ek zanfan pran plis zot responsabilite e travay pli pros avek lekol. Lanons kreasyon sa kontra ti fer yer dan en rankont ki ti'n organize pour paran dan rezyon Sid pour diskit problenm ki sa minister pe rankontre dan bann lekol e pour esey rod solisyon. Se bann paran dan rezyon Sid ki konpri distrik Anse aux Pins, Au Cap, Anse Royale, Takamaka, Baie Lazare, ki ti vin sa rankont apremidi kot Liniversite Sesel. Lo kote ledikasyon, se ti Minis Joel Morgan ki ti pe diriz sa rankont, ansanm avek lezot o zofisye sa minister. Minister Ledikasyon in fer sa rankont ki premye dan en seri pour diskit avek paran bann problenm konportman, move performans etidyan dan lekol primer, segonder e osi pos-segonder. Larantre lekol, letan mon ti al Anse Royale, ou antre dan en laklas, fan in kase, biro in kase, sa school environment la, konmsi pa welcoming. Konmsi sa i ankouraz en zanfan pour vin lekol? Lanvironnman, lenfrastriktir lekol. Latab i kase, sez i kase, fan pa marse, laport in defonse, lafnet in tonbe, ouswa napa lafnet ditou. Tou sa bann issues i bann defayans osi ki ganny kree akoz nou pa'n kapab alaoter pour nou mentenir nou bann lekol parey nou devret fer. Konman parti solisyon pour sa problenm disiplin dan lekol, minister in propoz fer en kontra sosyal avek paran e osi etidyan pour fer zot pran zot responsabilite pli serye. Sa kontra ki pou legal, pou aplik pour lekol primer, segonder e pos-segonder. Enn de keksoz ki pou annan dan sa kontra sosyal ki pe ganny propoze, i ki paran pou bezwen enform lekol ler zot zanfan pa kapab vin lekol, met lekol okouran letan zot remarke i annan en sanzman dan konportman zot zanfan. Zot pou bezwen fer sir zot regard fason zot zanfan i abiye e tyek dan sak lekol zanfan. Kan nou anvoy nou zanfan lekol la, nou pa konnen ki nou zanfan pe fer. War, nou pa pase kot lekol pour nou gete ki nou zanfan pe fer. I ariv en keksoz, kekfwa nou paran pou mis pou apel nou, nou pa pou le ale, i annan paran ki pa le ale kot lekol. War, bon, prezan letan si sa kontra, mis ava apel nou, ou a bezwen pran responsabilite. Parski par egzanp, mwan kot mon pe travay, mon war pour dir i annan bokou zanfan ki pe vini, napa ni kaye, ni bolpenn. Menm si ou fek donnen nou ozordi, Lendi, Mardi, lannmen, letan i vini, napa kaye, napa bolpenn, napa kreyon. Vedir si bann paran pe siny sa bann kontra, zot ava konnen. Apre si i vin en pe pli pre avek lekol, ki zot ava konnen egzakteman kwa ki pe arive kot lekol. Paran osi byen ki zanfan pou bezwen siny sa kontra, e si zot pa sinyen, tribinal lafanmir kapab ganny demande pour rode akoz zot pa oule sinyen. Ladan i sipoze met bann gran laliny, sakenn son responsabilite, e osi a ki agree avek nou Education Act. Konmsi i dekoul dan nou Education Act, ki montre pour dir sakenn i annan son responsabilite, i annan son rol pour li zwe. Epi zot sinyen, sakenn i ava sinyen, en fason ki pou vwar pour dir nou'n agree avek sa, e si i annan vyolasyon, alors la i ava annan aksyon ki ava ganny pran. Minis Morgan i dir ki zot in deza konmans demars pour ganny en landrwa pour met bann zanfan ki annan problenm disiplin. Si nou kapab fer sa, e gouvernman in donn son commitment pour nou kapab etablir sa landrwa byento, tre byento, e mon pe travay avek Minis pour Lafanmir lo la, li ki pe lead sa linisyativ lo kote zafer sosyal. Nou, lo kote ledikasyon, nou ava antre avek nou progranm edikasyonnel dan sa lenstitisyon. Si nou kapab retir sa bann zanfan, otomatikman nou pou fer desann tanperatir dan laklas. Nou pou pez sa tansyon ki annan dan laklas ozordi, dan bokou bann lekol segonder, me nou pe konmans vwar li osi dan serten lekol primer, malerezman. En lot propozisyon dan sa rankont i pou donn plis pouvwar bann konsey lekol. Sa bann konsey pou kapab pran mazorite desizyon konsernan zot lekol e zot pou ganny zot prop bidze pou fer bann pti proze ki zot annan. Konsey li, sa council, i pou vin son school governance, ou konpran, ki prezan li, i ava pran tou bann, mazorite bann desizyon, zot ki pou pran, e zot pou ganny osi zot bidze pou zot kapab zer zot bidze zot menm. I annan serten keksoz ki pou reste avek Minister Ledikasyon, par egzanp, kot i konsern saler, kot i konsern bann gro proze ki PSIP, bann capital projects, sa i pou reste anba Minister Ledikasyon. Minister pou osi fer sa bann rankont dan lezot rezyon pou adres bann defi dan lekol, sirtou konsernan disiplin e performans bann zanfan. Ozordi, Lazournen Enternasyonal bann Zonm, en lazournen osi selebre Sesel anba tenm Selebre Zonm ek Zenn Garson. Enn bann aktivite pou mark sa lazournen isi, ti en seremoni yer swar kot lotel Eden Bleu, kot bann zonm e zenn garson ki'n fer kontribisyon pozitiv ti ganny rekonpanse. Aktivite ti organize par Konsey Nasyonal Lafanmir ek son bann partener. Se Msye Philippe Barbé ki'n sorti gran ganyan pou sa lannen. Tre souvan, Philippe Barbé i dan nouvel sports lo televizyon pe siport son tim Red Stars Defence Forces. Son devouman pou travay e ankadre bann zwer in ede pou li ganny pri gran ganyan sa lannen pou sa zonm ki'n fer kontribisyon pozitiv dan sosyete. Dan mon lavi toulezour, nou train dimoun, nou anmenn zot pou sanz zot lavi e sanz zot karakter e donn zot sa gidans pou zot vin sa bann bon dimoun ki demen nou bezwen dan lasosyete. Me apre, mon travay, anler mon travay osi avek bann group legliz, kot mon al dan bann fwaye, nou travay, nou fer bann louvraz volonter. Konmsi sa i en keksoz ki mon kontan fer lo mwan menm. An tou, ti annan nef zonm ki ti ganny rekonnet pour zot kontribisyon pozitiv. Se bann lorganizasyon travay ki ti nomin zot, e bann kriter i ki zot in bezwen travay dan zot lorganizasyon pour 3 an, zot kapab enfliyans lezot dimoun, zot dan en relasyon stab e pe pran swen avek zot fanmir. Dan senkyenm pozisyon, ti Kevin Perrine, sorti UCPS. Katriyenm pozisyon, Glenny Gamatis, sorti kot NISA. Trwazyenm pozisyon, Michel Marcel, sorti kot Lazans Proteksyon Sosyal. E dezyenm pozisyon, ti Steven Larue, sorti Fregat Island Private. Ti osi annan nef garson segonder ki zot lekol ti nomin zot pour ganny rekonpanse pour zot kontribisyon pozitiv. Ganyan ti Zeran Akon, sorti Belonie. Mon konnen ki mon'n partisip dan bonpe aktivite, mon'n partisip dan bonpe kanpe Young Citizen, bann aktivite osi ki zot in fer, organize par SNYC. Mon'n osi kontribye bokou kot mon lekol. Mon'n ed bann zenn manrmay, ed bann mis parler. E fransman, pour mon dir ou, mon pa ti pe ekspekte mon pe ganny premye pri, mon'n soke. Dan senkyenm pozisyon, ti Tyrod Adelaide, sorti lekol Grand Anse Praslin. Katriyenm pozisyon, Anil Buron, sorti lekol segonder Beau Vallon. Trwazyenm pozisyon, Daryl Adolphe, sorti lekol Plaisance. E dan dezyenm pozisyon, ti Richie Lespoir, sorti lekol Rivière Anglaise. Chairman Konsey Lafanmir, Robert Momo, in dir ki en tel aktivite kot bann zonm e garson i ganny rekonnet e rekonpanse i annan son plas dan sosyete ozordi. Bokou dimoun ankor atire par bann rol model negativ. Nou krwar pour dir si nou fer keksoz mal, la nou ki la, konman en zonm. Me malerezman, nou war en kantite konsekans sa bann kalite fason panse. So, nou pou kontinyelman met lanfaz lo bann dimoun ordiner ki pe fer bann keksoz byen, ki pe etidye lekol, ekout mis, ki pe kontribye lasosyete, ki pe pran ka ek son fanmir, kontinyelman nou pou met zot delavan. Sa lannen, katriyenm edisyon seremoni kot bann zonm e garson i ganny rekonpanse pour zot partisipasyon egzanpler dan sosyete. Reprezantan peser artizanal sorti dan anviron en kenzenn pei Lafrik e dan rezyon Losean Endyen in zwenn ozordi pour en konferans konman parti aktivite pour mark Lazournen Lapes Mondyal ki selebre le 21 Novanm. Sa konferans 3 zour pe fer kot Lakademi Maritim Providence. Lazournen Lapes Mondyal, tou le lannen i met lanfaz lo lapes artizanal ou lapes tradisyonnel. Lapes artizanal i reste en brans enportan dan sekter lapes, kot i ede dan lavi sosyal, ekonomik, kiltirel e osi enportan sekirite manze. Dan sa konteks, reprezantan peser artizanal sorti dan plizyer pei Lafrik e dan rezyon Losean Endyen in konmans en konferans 3 zour konman parti aktivite pour mark Lazournen Lapes Mondyal sa lannen. Sa bann pei i enkli bann ki koz Franse, parey Komor, Gine Konakri, e bann ki koz Angle parey Liberya ek Uganda. Bi se pour promouvwar partenarya e solidarite ant bann diferan groupman peser artizanal ki egziste dan sa bann pei. Florent Pool, en peser artizanal Seselwa, in dir ki konsern bann peser artizanal Sesel pa pe ganny adrese dan son totalite, sirtou kot i konsern konsesyon ki zot gannyen. I annan ki ganny 8000 roupi pour fuel, i annan ki ganny 6400. Me dan sa larzan ki ou pe aste fuel, ou travay 5 semenn an konsesyon ki donn ou. Ozordi kou in monte. Lontan nou ti aste en kazye 300 roupi. Ozordi nou pe pey kazye 2500, 4000, 5000 roupi. Li sa konsonmater, i pa abzorb sa li. Reprezantan Gine Konakri, Kadiatou Bangoua, in fer resorti rol bann madanm dan lapes artizanal e i swete ki Gine i ganny en minis madanm ki responsab lapes parey dan ka Sesel. Pourquoi pas ? Et que vous savez que quand la femme est là, elle est très exigeante, mais elle a un objectif qu'elle cherche à atteindre. Alors que quand c'est les hommes, ça peut, voilà. Reprezantan Uganda, Shera Naisiba, i dir ki lapes artizanal ki ganny pratike dan lak pe amelyore swivan mezir ki gouvernman Ougandé in pran. You must have a license and qualified nets. There are people that have bad nets, so you must have the right nets to go in the lake to fish. Konferans ti ouver par Minis responsab pour lapes. Minis Pamela Charlette in dir ki fas avek bann defi ki sekter lapes i fer fas avek, bann peser artizanal osi fodre egzers zot metye dan en fason soutenab. Sa rankont in organize par Lasosyasyon Peser ek Operater Bato Sesel, Konfederasyon Afriken pour bann lorganizasyon profesyonnel lapes artizanal, Federasyon Peser Artizanal Losean Endyen, an kolaborasyon avek Lakademi Maritim. Pour sansibiliz dimoun Sesel e aletranze pour konserv e protez labe Park Maren Baie Ternay, Lotorite Park Maren Nasyonal e Global Vision International ti organiz en payaz Kartye Maron Cap Ternay. Dan sa aktivite, ti annan partisipasyon plizyer lorganizasyon e lotel. Sa konpetisyon i fer tou le lannen e sa enn ti son sizyenm edisyon. Dan sa konpetisyon, ti annan lekip sorti dan diferan etablisman parey Lotel Ephelia, Lotorite Park Maren Nasyonal, Global Vision International, Lotel Four Seasons e Cable Wireless. Sa konpetisyon ti demare avek nef kartye maron e sakenn kat lekipaz. Lorganizater sa aktivite, Isabelle Ravinia, ki ti pe partisip dan lekip Lotorite Park Maren Nasyonal, i dir ki i byen satisfe avek partisipasyon e ki tou le lannen sa aktivite i en reisit. Resiklaz i vreman enportan dan proteksyon lanvironnman e ozordi nou war bann rafts ki bann dimoun in vreman creative, parey annan dimoun ki servi zis PET bottle pour zot fer zot raft. E mon krwar sa i montre ou pour dir bann dimoun zot vreman konpran ki savedir resiklaz. Pour kapab partisip dan sa aktivite, bann lekip ti bezwen fer en kontribisyon finansyel 100 roupi par partisipan. Nou research partner, Global Vision International, GVI, zot annan zot progranm ki zot travay an close kolaborasyon avek President's Village, dan bann lezot aktivite ki zot fer, e sa i enn zot lorganizasyon ki zot siporte, e nou fer sa levennman ansanm avek zot pour siport zot, pour siport zot lakoz saritab. Park Maren Baie Ternay i ganny manage par Seychelles National Parks Authority. Nou la, nou fer sir dimoun pa vin lapes dan Marine Park, nou proteze. E enn lobzektif sa aktivite, se pour nou fer dimoun konn plis lo sa park maren, nou fer zot konnen i egziste. Akoz sa aktivite ozordi la, i pa zis pour Sesel. Bokou portre i ganny anvoye deor, akoz i annan bokou etranze ki pe pran par dan nou aktivite. Alor, i annan bokou, konmsi sa aktivite li menm la, i fer lemonn konn plis lo Park Maren Baie Ternay. Apre sa lakours, nou ti profite pour koz avek bann partisipan. En gro leponz, nou koup li an kat, apre sa nou met sa lide kanmarad, nou arive nou fer li. Selman National Park, nou dir li lannen pase, nou kas son rekord, nou arive nou fer li tou. Respect landscaping. All the donations go to PV, so, and we go there every week, so it felt nice to do something else for them as well. Alafen sa konpetisyon, ti annan prezantasyon pri pour meyer kartye maron e osi pour bann ki'n sorti venker dan sa payaz. Lakominote Endou Sesel i selebre Diwali, Festival Lalimyer, en lafet ki fer toulezan. Sa lannen, sa selebrasyon i fer kot basen naze Roche Caiman. Parmi bann envite ti Minis pour Spor e Kiltir, Madanm Mitcy Larue, Prezidan Lakour Dapel, Msye Francis McGregor, e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles de Comarmond. Sa lafet i enn ki onor retour Rama, ki enn parmi bann bondye bann Endou. I ti fer son retour dan Nor Lenn, dan son rwayonm, apre ki i ti'n ganny egzile pour 14 zour. Sa lafet i fer tou le 15yenm zour dan kalandriye Endou, Kartika, ki zot mwan sakre. I mark laviktwar lalimyer lo fernwar e viktwar bon lo move. En lafet ki dir pour 5 zour. E pour selebre sa lafet, bann Endou i servi fe dartifis, lalimyer, labouzi e osi lalanp. This is the day to enjoy with the music and dance. We don't want to stop just with the Indian music or Indian cultural dance. We'd like to include also the Seychellois or Creole community into our stage. We would like to walk around with everybody, shoulder to shoulder, holding the hand. So this is a day when we celebrate our friendship, when we celebrate our oneness, that even though we are separated by religion or caste or creed or color, we are all one. That's what the Diwali indicates. So we would like to say the world, we forget everything, we forget any enmity being caused by the religion or the color. We have to live together, we have to uphold the humanity within ourselves. We believe in just one God. We celebrate the God in different names. We have different festivals to celebrate the God. So Christians, we celebrate Christmas, and Islamists, they have the Bakrid or Ramadan, and Hindus, we have too many festivals, so too many numbers to celebrate. The first person to be for any human, the first God is the mother who is bringing the child to the world. The second God is the father who is helping the child to grow, who is giving education or prosperity to the child. And third one is the teacher who gives the knowledge for the child to live or to compete in the world, to make his living, to come up in the life. So, and then after these three persons is coming the God. So these three persons will direct you to the God. Lapolis in ouver lanket swivan rapor en lensidan kot en zonm 41 an, lorizin Espanyol, in ganny trouve mor dan son kabin abor en purse seiner dan Por Victoria ozordi bomaten. Sa zonm ti en manm lekipaz lo sa bato. Lanket pe kontinyen pour determin lakoz lanmor sa zonm. Lapolis pe rod Yannick Radegonde, sa garson 26 an ki trouve dan sa portre, an koneksyon avek serten lanket ki pe ganny fer. Yannick Radegonde i reste Anse Aux Pins e lapolis pe demann li pour raport kordgard son distrik oubyen nenport kordgard ki pli pre izan. Antretan, lapolis pe demann nenport endividi ki konnen kote Yannick Radegonde i ete pour kontakte son sant komann lo 4288000. Nou a zwenn zot demen pour lot bilten parey.